cuma tiga warna. Kalau Mali betulin teh enam warna. Tambah. Oh, terus tahu nggak Pak Lurah yang itu apa tuh yang apa yang tinggi itu yang buat Pemancar. radio? Pemancar. Antena. Nah, antena. Antenanya. Bener ya, bener tapi yang Kan rubuh tuh. Ah. Yang di Cipinang. Cipinang. Mamat ngelas. Apaan dilas emang besi, Mat? Yang copot kabelnya tuh. Dilas. Makanya jangan sok tahu ngutik-ngutik kucing. Iya, Mat. Mat. Lu nyeksa gua. Wah. Ini sama, Mat. Mat. Apa nih? Anterin gue yuk, Mat. Mat. Gue mau ngawinin kambing. Bapak lu sama dia, Ma, lu belajarnya. Kok kecil-kecil nyeruduk mulu lah. Amat, Mat, hei. Ini Mamat. Iya. Lagi saya pergi tadi TV ini rusak. Pak Dirman ayahnya Mamat ya? Iya. Aduh. Ini siapa? Saya yang baru di sana. Oh. Jadi TV saya nggak tahu si Mamat Kalau kalau udah saya betulin tadi. Ah, ah, Kok Mas masih rusak? Ah, aduh. Apa? Kok nyeradung aja lo? Lu ngapain tengah-tengah aja lu? Rusak lagi, Pak. Bukan. Saya udah betulin tadi. Ah, jangan macam-macam. Si Mamat betulin TV ini. Ya. Lagi pada waktu saya tinggal, TV ini berantakan rusak. Saya bisa bongkarnya, nggak bisa masangnya. Ah. Didandanin sama si Mamat. Akhirnya saya nggak sangka biar orangnya kecil, tapi dia Mamat nyalinya gede. Si Mamat yang dandanin ini. Saya tadi, Pak. Hah? Saya. Siapa? Saya. Bukan si Mamat? Enggak dong, malah nggak ngapa-ngapain. Malah nyeritain bapak katanya. Bapak bekas pemain film katanya. Oh. Film, pemain. Iya, iya. Wow, kabelnya ada yang dilas. Ada yang copot. Oh, kalau gitu yang dandanin ini. Iya, saya tadi dia nangis, sampai nangis keluar bubur, Pak. Katanya TV-nya rusak. Iya makanya Mat, gue sungguh percaya nggak percaya, percaya TV-nya hidup, gue nggak percaya lah mas, emang lu kerja lu setiap hari di sepeda, saban hari nambel ban, lu kan bisa, makanya ngagul, ngomong sama saya si Mamat yang dandanin, dia yang dandanin, nggak tahu sih yang dandanin. Mau kemana udah dandan? Mau kondangan? Mamat? Bukan sama kondangan, bukan, maksudnya TV. Iya. Udah didandanin. Ya. Pengakuan si Mamat dia yang dandanin. Biasa zaman sekarang kayak gitu biasa, Pak. Kayak mana biasa? Ya kayak gitu. Oh, yang seperti kayak ini biasa? Kayak gitu. Yang masa orang kadang-kadang nggak ada kemampuan. Ya, ngaku-ngaku. Jadi setan aku. Iya. Oh, kalau ini mah bukan setan aku, udah lebih daripada aku. Dasar lah. Pak, maaf nih, saya mau mengawinin kambing. Mengawinin kambing? Cuman saya mau nanya tempatnya di mana. Daripada nyari kambing, susah-susah nyari laki, Mamat aja deketin panggil. Oh. Ntar kalau kambing saya kawin sama dia, tanduknya di mana? Apa ya? Ngomong-ngomong, saya ini terima kasih bener nih. Ah. Kali itu biayanya berapa? Ah. Punya duit emang? Enggak. Ya udah nggak apa-apa. Apaan lu ketadi dikedik-kedik? Pak. Ya terima kasih ya. Selipin. Terima kasih, terima kasih. Ini selipan Jen. Oh, Jejen namanya? Jejen. Oh. Jejen Bindeng. Makanya jadi orang jangan suka begitu, Mas. Kalau menipu sama yang lain. Teman Mama tuh. Ya temen lu bilang aja temen lu yang dandanin jangan lu ngagul. Pengen gua kata apa lu? Lu gua tahu banget, Mat. Kepintaran lu makanannya aja lu kangkung. Gimana bisa dandanin alat-alat elektronik begini? Kan udah benar. Nah, kalau benar kan kita gotong ke dalam nyok, pung Pak Pamir belum pulang jangan sampai dia ini. Iya. Ayo. Ayo gotong, Mat, gotong. Lu pendek ya? Pendek, nggak bisa. Gotong ini, gotong musuh gotong. Enak nih, ada obatnya, Nur. Ya bener, lu. Gua kasihan aja sama temen. Apa? Supaya lu omong lu cerdas, lancar. Ambil pentil duren segini. Ikat sama benang gagangnya. Lu telan. Terus? Tarik lagi, telan lagi, tarik lagi, telan lagi. Gue lancar kagak, mati. Bisa begitu, Nur. Lo taruhnya hidup garap. Dong, jadi orang nggak boleh begitu. Biar gue ngomong begini juga. Ngapa? Tapi kan gue masih mau. Oh. Ya. Nah. Bapak. Ini Rusak tuh. Udah rusak lagi aja radio. Ini radionya nggak nyaring, kasetnya kusut. Kasetnya kusut, Nur. Nih orangnya lagi marah nih. Titin. Si Titin. Sebab dia mau latihan nari. Oh, latihan tari-tarian, kasetnya kusut. Kasetnya bisa nggak dibenerin? Beli aja kak kaset baru kalau kaset yang untuk kusut. Bukan kasetnya, ininya. Ini tempat ininya kali ini, Pak. Suka bisa jadi kasetnya yang kusut gitu. Oh, radio kasetnya yang rusak. Ini nih. Ini ada tuh. Ini anak-anaknya mana anak-anaknya nih? Ya, elah. Lah maunya di mana naruhnya? Di sini. Ah, belum pernah. Oh. Ini betulan cepetan bisa nggak? Oh. Bisa nggak cepetannya? Nur, betulin. Nggak bisa. Nggak bisa. Tapi kalau malih, wah masih kecil. Malih? Pak Lurah nggak tahu kalau malih sih, ini sih, ya segini, kerjaan segini sih malih. Oh, ada keahliannya juga dia. Wah, kemarin televisi Bang Muan, televisinya, itu malih, bentaran kelar. Oh, nyari. Terusnya warnanya ada 6 macam. Wah, banyak banget. Masa TV warnanya kayak 6 macam gimana sih, Nur? Ini mah nggak kelihatan warnanya. Nah, yang lain-lain kan cuma 3 warna. Kalau malih betulin 6 warna. Tambah. Oh, terus tahu nggak Pak Lurah yang itu apa tuh yang apa yang tinggi itu pembuat pemancar radio, pemancar. Antena. Nah, antena. Antenanya. Bener tadi yang. Kan rubuh tuh. Yang di Cipinang. Nah. Cipinang. Oh. Betul. Rubuh. Rubuh. Wah. Yang betulin siapa? Oh, si Mali tuh. Mali. Yang betulin. Mali yang betulin. Wah, nggak disangka tuh dia. Ada kebisaannya juga dia, Pak. Iya, bagus kalau gitu dia. Kalau gitu sudah. Boleh. Ini bawa dodol. Dodol apa sih ini? Ini mintanya pangkalan 16. Oh, bakal depan itu. Maksudnya kelurahan depannya ini aja kelurahan. Bisa, tapi ini kurang bagus. Nah, saya udah sanggupin. Iya. Kurang bagus gimana? Kurang enggak? Kurang enggak. Nggak usah, kalau ada yang licin. Ini kurang-kurang licin ini. Ini kan segi 6, segi 8, dicari segi 11. Jadi asal. Loh, ketiban batu, Mas. Loh. Ini jadi nggak jadi, Pak? Ya nggak jadi itu, nggak usah. Nah ini dari dia. Ini si TV radionya rusak. Boleh. Rusak. Katanya lu bisa juga kata-kata Nur. Wah. Lah emang ini goyang nih? Kayak dokter, Pak Lurah, pegang ini kok udah tahu penyakitnya. Coba ya. Udah lama rusak nih, Pak? Ya, rusaknya sih cuma belum lama. Tapi ini yang punya pengen cepat-cepat selesai. Oh, yang punya seditin ya? Iya. Oh. Coba deh, coba deh. Gampang itu apa lah? Ini kita sanggup. Bisa kan? Ya, gampang itu apa lah? Nah, enggak, kalau kira-kira bisa, ya, jalanin ya. Ya, Pak. Nah, saya ngurusin. Ya, Pak. Sini ya, ngomong sebentar juga kelar. Jangan sampai nggak selesai sekarang nih. Beres, Pak. Jangan ada suara radio. Karena aja. Lu bisa, Bang? Lah, kok di sekolah ini? Nur, lu sama mertua gua ngapain? Di bengkel. Ini nih, bawa nih, radio bengkel servis. Tanya udah duit harganya, ntar gue minta kasih ke Lurah. Lah, ke bengkel. Gua bilang lu yang bisa. Katanya lu yang bisa dandan aja dia. Kok ini sering ke bengkel? Coba kerjain tuh, ada perabotannya. Siapa yang nyuruh? Lah, kok Lurah? Yang kata bisa nggak, Pak? Sini. Lu aja. Yang penting Pak Lurah udah percaya. Percaya. Ini yang kata bisa gua siapa lo? Pada Senur. Si malu Pak katanya nih pembuatannya sebentar ada. No, di Cipinang apa antenanya rubuh. Lu sampe dandan ini mah katanya. Siapa juga nggak tahu. Lah lu gimana sih ngomong Nur? Kalau apa-apa nanya dong sama gua. Buset, malu ini di orang. Lah lu tadi nyanggupin aja. Iya Pak, lu katanya ini mah kecil, lu kata gitu. Sampai nyanggupin gua tahu kagak. Jangankan radio, ini masalah kabel. Nah. Sumur aja, kerekan rusak, gue bingung. Gimana? Nah, tadi Pak bener pergi ngomong apa, Li? Pokoknya buka lah. Lu beda. Gimana lu gua dua kali juga?